Husay, ti 60 ti tao enang empleyado ti LGU, ken dati a manorsuro ani Ronnie Torqueza, residente iti barangay Patukan na Bangged, kalpasan an naawan ng kontrol, itin maneho na a motorsiklo, iti paset ti Lapas Lagayan Provincial Road, iti poblasyon Lapas Abra, pasado alas 12 itay Parbangon. Istorya ti asawa ken anak ti biktima, asaanen ang nagpa-interview iti kamera, nakapag-update ken nakaypatulod pay laing ti biktima, tinararagsak alitrato dad iti napanan na apasken. Ngem saan na anay pakamukadakwada, idi agawi din. Iti investigasyon, paawi din ti biktima, idinta napasamak ti aksidente. Ti medyo pumaspas yun ng agsalog, ma'am. Ada ti medyo aglik-kalik kaong gamin di dalan. Idinta di nawanan ng kontrol iti manubela. Kit iso na jay tapos na dongpar niya ti tuping. So bali dito iking ti tuping, ti nakaitupaan ti muging ti biktima, kaya na helmet na, ang mapapating nga hanga nakaisuot ken kuana, iti naipurwak ti taltalon, idinto nga dito motorsiklo na, iti nag-slide, agturong iti tinga, ti kalsada. Naitaray iso na iti ospital, babaen kaday iti responding team, ngem na ideklara a dead on arrival. Nagpalagip met ti pulisya kaday iti rider, iti kinapateg ti panagusar ti helmet. Palagip, unay iti motorista, tahan doon na yung subsobraan ti panaginom ti arak. Lagalkipan tayo kananayon nga, no, once nga nag-drive tayo ti motor yun, isuot tayo ti helmet tayo. Han nga para kadig iti kapulisan neta, para kanya tayo aming motorista. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.